بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor imandar, mumin, muttaki, mujahed báiyain, boinain, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja yó Allah tabaraka wa taala toufik loiyaré onorar muúntu házir ói giyé. Kessú onoráre hálotor tokaza hísabe onorár muúntu kessú házir goijjúm bóliyaré, onorár hañsé kessú foóñsai diyúm bóliyaré, aññí acá gorír Ruáingga Best Team-or torfóttu. Tóile mor báiyain, zoruri hotá tokazar uore ki buli hoilé dui part loiyaré hotá hoó zaibou. Uggúa part óiye dé Mog terroristor part, toi dusára part óiye dé refugee mazé zibá Arkan Ruáingga Society dase ki nam hoó, ARPH, PHAR dase ibár dase ki nam hoó, chairman zibá Mister Zubair sáb asé yá, Daktor Zubair hoiléo hoó, Mister Zubair sáb hoiléo hoó. Tóile manúiccúar part or mazé kessú hotá hoó zaibou. Honó golot giyan no, íbar honó opposite no, íbar ekkán hás foriso. Onorár muúntu incállah házir gorá zaibou. Tóile aññí acá gorí de onorá añár hotá hámica zendilla fúno, fúniyaré muúmika age boçíba bóliyaré aññí acá gorír. Hók adde bateloré forók goríyaré, hókkor fúañti óiyaré onorá Allah diyé dé jan, Allah diyé dé maloré, Allar muhábbotor mazé, Allar Rosulor muhábbotor mazé, Allar dinor muhábbotor mazé dhaliyaré, Arkan Ruáingga Salvation Armyr fúañti óiyaré, Allar ducmon, muminor ducmon, Ruáinggar ducmon, Mog Bormar terroristoré cáçai nizaibá goi bóliyaré Arkanottú aññí yián acá gorír. Tóile aiyó báiye ki hoitó saádde ekká fúni sai. Toi ek nombor part or mazé zibá Mog terrorist, zalem Mog bagi terrorist zibá de asé yá, de asé Mister Cóbbi sábe yá, Moulana Cóbbi sábe ze ekká hotá hoiló yá, moigga uggúaye hoóde hoór, de asé ki nam hoó, Arkanor mazé duwá koum asé, añára hálika Arkanor azadiré loi no faijjúm, Arkanor hókdar de asé ki nam hoó, Ruáingga hoóde koum híba yó asé, híbará loi, hítara loi, añára loiyaré tibil tok goríyaré de asé héngorí táka foribó. Héen hoiyaré Mister Cóbbi sábe aijja 8 tarík, 2 mac, February mac, 2025 or mazé de asé hotá yián hoiló yá. 8 tarík, 2 mac, 2025. Aijja hotágan hoiló yá. Moigga hoódde bóle, hoóde Arkanor mazé duwá koum asé, hoóde Ruáingga adde, hoóde añára Mog, hoóde Moge hoóde hálika Arkanor azadiré loi no faribó, Ruáingga sára héen hoór bóle yá. Añárar Moulana Cóbbi sábe hoiló de yá. Tóile mor báiyain, Mogor, Mog Borma terroristor main target óilde Mogoré maribólla powerful gorí hone diyé? Bormar governmente, Bormar terrorist governmente mariyaré añáráre hótom gorí felaibólla bóliyaré Mogoré powerful gorí diyé de, mor báiyain. Tóile Mogottú ekkán dilor mazé accíl de hondilla, yáni Arkanottú Ruáinggare hótom gorí felaiyaré tará Mogor dec banaibólla bóliyaré. Bormar plan hondilla accíl bóli hoilé, Bormar zibá terrorist government asé yá, terrorist council military zibá asé yá, Ne Win lóti loiyaré, tóile hítarar nozoriya ki accíl de ze? Yáni Mog terroristoré de Bormare, Ruáinggare lagai di, dinúare hótom gorí felaiyaré, tará de asé kiyamot foijjontolla Arkanor girós boni tákon. Arkanor ayamodoni tará hon, tará Arkanor girós boni tákon. Ruáinggare adde Mog terroristoré lagai di, maraiyaré hótom gorí, tará de asé girós boni tákon. Mog terroristor nozoriya ki accíl de ze? Bormaye zettór mazé, Bormar terrorist governmente zettór mazé Mog terroristoré powerful gorí diyé, enti Mog golaiyaré. Tóile de asé ki nam hoó, Ruáingaré mariyaré hótom gorí félaiyaré, Moge Borma terroristottú alok goríyaré, Mogor dec banai tágon. Tóile Mogor dec banai tákibolla, Moge ki goijjé ela? Bangladecór bol loiyé, Indiyar bol loiyé, Cainar bol loiyé. Saiyó amar báiyain. Tóile Allar rahámote, Allar fozole, Allah tobarok wa taala Ruáinga koumor uore rahám goríyaré, muhábbot gorí, ador gorí, doiya goríyaré, Allah taala nosorot goijjé de ki buli hoilé, e Al Yakin hoiyaré jomaat ibáre, zibár nam Háfezul Kuran, Háfezul Kuran, Háfez Ataullah sáb. No buzó? Tóile Allah tobarok wa taala beci gorí háyat douk, beca beci gorí rizikor farot gorí douk, beca beci de asé ki nam hoó, búmika age baçái douk. Hár kisima waba bala musibotte Allah tobarok wa taala Háfezul Kuran Háfez Ataullah sábor, Amirul Muminin, tañre de asé ki nam hoó, Allah taala hefazot rakók. Borkarar, borfur kamiyab rakók. Arkanor girós banaiyaré de asé Allah tobarok wa taala híbare duniyar mazé kamiyab gorók. Tóile mor báiyain, e jomaat ibá Allah tobarok wa taala añáráre rahámot diyé de, ibá nosorot diyé de mor báiyain. Tóile aijja ekku fiçaiye ehón Mog terroristor dilottú uán nili giyé goi honnán. Arkanoré añára loiyum, Arkanor azadi añára goijjum, Arkanor amodoni añára háiyum, Ruáingaré hótom goijjum. Héen hoi zibá monsuba banaiyaré, Indiyar roor bol loiyaré, Banglar bol loiyaré, Cinar bol loiyaré, Thailenor bol loiyaré, baade Mog ókkol dola zibá goríyaré de asé Ruáingaré mari hótom gorí felaibólla cokkor loila, e híba mazé Arkan Ruáinga Salvation Army ye zibá Allar ma nosorot goijjé, e Allar nosorote añárar amire muhtaram Háfezul Kuran Háfez Ataullah sáb, háfezahullah. Tóile maire zettót dóijje, mor báiyain, Mog terrorist ela dá dóijje, moredde, fottí morer. Tó Mog terrorist hoi fare, Ruáingar mujahed, Al Yakinottú hozon cóhid ór, hí Mog terrorist hoi fare. Al Yakinottú ki ór no ór, hí Mog terrorist hoi fare. Tóile Mog terrorist das 19% hóñça de híyan ehón Mog terrorist zani giyé goi. 100% zita de híyan Al Yakin Arsar jomaat fura duniyaiye fura koume towajjo diyé de híyan, fura duniyaiye fura koume dua gorédde híyan, fura koume fura duniyaiye de asé hók de híyan, mani loiyé de híyan, Mog terrorist buzí faijjé. Kiyólla 90% Mog de asé, Mog terrorist hóñça de hétolla. Híyan Borma terrorist hoi faijjé. Tohón tolla mor muhtaram báiyain, ehón Mog terrorist ekka ekka ki hoór? Óde Ruáingaré laibo, Ruáingaré tibil thík gorá foribó, Ruáingaré laibo, Ruáinga sára añára Arkanor azadi loi no faijjum. Kiyólla? Mog terroristor moot hansabar gurat aigiyói de. Mog terrorist hodún moijjé de híyan, aró keén moribó de híyan, Mog terroriste buzí faijjé. Tohón tolla mor báiyain, marar nam bazi. Maijjó ziti giyó goi, no maro siyasot goijjó, oinno oinno decór mazé uñíte fori táikto, zirú boni koborot zaiba goi, mor báiyain. Yián monot rakíba, yián yad rakíba hotá. Kende? Oinno oinno decór mazé siyasot goijjó, oinno oinno decór mazé fathi goijjó, uñíte fori tákiyaré, fura duniyar amodoni yó oinno oinno decót hábai fela foribó, tuáñrare suñí hái felaibó, tuáñra uñíte forar mazé koumottí de asé bodbu, koumor muúntu bac boniyaré, koumor muúntu katel boni duniyaittí tuáñra jahannamot zaiba goi. Tóile mor báiyain, aiyó wala gom gorí buzó, Arkan Rohingya Salvation Armyr siyasot hotó bála, hotó cúndor, hotó kamiyabi. Kuran adde hádisor rucnir uore. Kurane hoódde ziyán tor zaga, híyanot zaití agói. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Allah tabarak wa taala ken hoódde de? Ó iman ainné de añár bonda ókkol, ze zagar mazé tuáñrare hótom gorí féler, zaga híyanot zai tui híyanot tíyagói. Tor nosol, tor din, tor hók zeçé furai féler, hé tor hók híyanor uore tui tíyagói. Zettómma tui híyanor mazé tíyaibi, mui toré híyanor mazé nosurot gorim. Allaye hoódde, nosurot gorim de gorim, zobin híyanor toré girós banai dim, tor tháñgor tola aní dim, híyan hoódde ze. Tóile mor báiyain, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Mokka Córif 13 bosór, Modina Córif 10 bosór. Tóile mor báiyain, eddin bairat no fua. Rosule Pak sallallahu alaihi wasallam Modina Córifor mazé ze lorai, ze musibot, beggín sóijjo gorá foijjé. Héndilla Mokka Córifor mazé ze lorai, ze musibot, perecani, beggín sóijjo goijjé. Allah tabarak wa taala kamiyabir rasta kúli di felaiyé. Mokka Córiforó girós banaiyé, Modina Córiforó girós banaiyé. No buzó? Tóile dunú jahanor baccá banaiyé. Rosule Pak sallallahu alaihi wasallam dhothi accíl Allar uore, imanor uore sabit accíl, Allar hukumor uore othol kaim accíl. Yá yó mor muhtaram báiyain, zibá Ahle Yakinor jomaat asé, Allar hukumor uore othol kaim asé, Kuran hádisor rocnir uore ful redi asé, mor báiyain, honó zindigit batele kessú gorí no faribó, incállah, biiznillah. Afganistanor mujahidore ki gorí no saá duniyaiye, héndilla Filistinor mujahidore ki gorí no saá, mor muhtaram báiyain. Tóile Arkanor mujahid zibá Ahle Yakin buli hoiyaré Kuran Córifor ayat loiyaré zibá lokob nam diyé, e jomaat ibáre yó batel ókkole kessú gorí no faribó, mor muhtaram báiyain. Tohón tolla mor Rohingya maa boinain zedún de asé, kina hoó muhalafa goródde asó, de Ahle Yakinore no saá buli hoó, londi maiyafuain hodún rifuji tíyaiyé, hodún londi maiyafuain ar napak maiyafuain eriya, napak londi maiyafuain, fajer maiyafuain hoó de eriya hínore. Fajer maiyafuain hodún batel hotá cúru goijjé. Te Allah hefazot gorouk, Allaye tarare hedayot douk. Tóile abodon endilla hotá no hoiba, gunágar óibo niyaré koborot zaiba goi. Rifujir ze batel maiyafuain ókkol, fajer maiyafuain ókkol, hókkor jomaator, Allar jomaator ze tará muhalafa goróra, hé, tóile onora batel hísabe koborot zaiba goi, beca beci Allah tabarak wa taala tuáñrare sáza dibo. Kiyólla? Allar nosurotor nacukuriya goró de hétolla. Allah tabarak wa taala ze jomaatore añárar uore nosurot goijjé, hé jomaator nakodori goró de hétolla. Allah tabarak wa taala ze jomaat añárar uore nosurot goijjé, hé jomaator sáñte beyadobi goró de hétolla. Tohón tolla rifujir mazé, Bangladecor mazé, zedún Rohingya koumor nam diyaré, hókkor jomaator beyadobi gorór, naformani gorór, beizzotor mazé dhábba lagor, meherbani gorí onorare mana gorí diya zadde ki buli hoilé, onora Allah tabarak wa taalar kudurot uzu kéyal goró. Allah tabarak wa taalar kudurot hottó de híyan, Allah hottó de híyan, Allah hoto boro gairot ola de híyan. Allaye tuáñre dekér né no dekér, tuñí híkka kéyal goró. Allah tabarak wa taalar kahár uzu, gozob uzu tuáñra kéyal goró. Allah tabarak wa taalar rahámotor acá goró, hédayotor acá goró. Onora hédayot ttu mahárum no óiyo. Ibá Allaye añárare gabi nosurot goijjé, e jomaat ibá, e amir ibá, ibár matát toiyaré añára Allar hukum loiyaré añára Arkanor azadire loiyum de. Tóile e amir ibár, e amir sáb ibár naformani beyadobi ze tará gorór, onora dhoóñr boro azafor mazé mubtala tákiba, duniyair mazé yó, koboror mazé yó. E ham no goijjó mor báiyain, ibá bicí pak fittor jomaat, ibá pak fittor jomaat de híyanor sobut ki? Ze zobin tuáñr hók, ze zobinor mazé tuáñr maa boinaindor izzot hótom goijjé, ze zobinor mazé tuáñr nosol hótom goijjé, ze zobin ze hók tuáñr loi félaiyé, ze zagat tuáñr din Islam hótom gorí félaiyé, hé zagat tíyaiyaré tará larái gorédde hétolla, itará hók de híyan sobut. Mor báiyain, tohón tolla bóliyaré, Añí hotá eddúror mazé awwal part dase fúrai dir. Dusára part or mazé zibá añárar Mistor Zubair sáb, yá Daktor Zubair sáb, ibá añárar dhake dhaikká manúic, ibá cúru óite ahéri añí onoráre ekkán forisoy dibolla sair. Añárar dase Daktor Zubair sábor bafor nam Mistor dase Nur Ahmod, Nur Ahmod. Ibár bafor nam Mistor Nur Ahmod. Tóile ibá Rengunor mazé accíl de manúic, itará nosoli tuangor manúic, hándani elómdar manúic, boro suwari bari zaola manúic, suwari bari zaola manúic, Mistor Zubair sábor mazé ar dón sombot beca beci de asé ki nam hoó, bála zaga zobin ó asé de manúic. Itarar Daktor Zubair sáb tarar dadar nosoli tuangor manúic ín. Tóile héilla ibá Mistor Jenol sábor dase bái. Bái mastor aró duwá tinnúa asé. Ibá Moulana Lal Muhammod sábor bái. Toi Moulana Lal Muhammod hoó de ibá dase ki nam hoó, beci sáf sutura moloi sáb ó, sáf sutura ibá mastor ó. Ibá duniyan hásil goijjé, duwá digiri hásil goijjé. Ar moloi sáb ó en no deki talti balti goríyaré fet falon hén no. Ar mastor ó en no deki talti balti goríyaré fet falon hén no. Tóile zibá Daktor Zubair sáb ARPH or dase ki nam hoó chairman, Arkan Rohingya Society r dase chairman ARPH or. Tóile mor bái, mor báiyain, mor koum ókkol, onoráre ekkán gura forisoy zodi no dom dóile, yián mor uore hók táki zaibói goi. Mui zanom de hísabe onoráre hotá gán buzái domor. Híba yó hono more héddur sáf gorí no siné. Kiyólla ítara añárar bocé dhoóñr manúic, ítara uoror manúic, elómdar manúic, bocé dhoóñr manúic, ar híba decór mazé dhaktori goitté de manúic. Tóile híbar kessú cúñço sañço báiyain de siné, toi mui de asé sinóm de kiyólla mor híyot mazé uggúa, añár uggúa dhoóñr boin híyot mazé de asé hóorot diyé. Toi híyanttú yó siní, Mistor Nur Ahmod zibá asé, Mistor Jenol sábor bái, Mistor Zubair sábor bái de, baf de asé, Mistor Jenol sábor baf, Mistor Nur Ahmod sáb zibá asé, híba loi añár baf loiyaré bicí dusti foriso. Héntin ó sinóm, añár boinor gór hítar góror dhaki hísabe, Mistor Zubair sábor góror dhaki hísabe, héntin ó bála gorí sinóm. Ar añára loi tará loi eré dhake dhaikká fara. Tóile mor muhtarom báiyain, ibá nosoli dase elómdar manúic, ibá hándani manúic, ibá nosoli tuangor manúic, zibá ARPH or dase chairman, Arkan Rohingya Society r refugee r mazé zibá onorá basíyaré loiyó, boóut age boçer, macállah. Allah tobarok wa taala dase añárar Daktor Zubair sábor dase háyator mazé, rizikor mazé, sehétor mazé kúb bicí borkot douk. Hár kisíma obab bola musibot ttu Allah tobarok wa taala hefazot rakók. Ducmonor ducmonittú, adawot gorí ar adawotittú hefazot rakók. Mor báiyain, fura koume e añárar Mistor dase Zubair sábore dase onorá towajjo do. Fura koum dase Mistor Zubair sábore dase kena hoó age boçái do, mor báiyain. Incáallah, ibá uggúa hók maincór fua. Ibá yó hókor bútore, ibá honókiyór izzotor dabba lagai de hén nái. Ibá nize baze dhaktori goríyaré, dase ki nam hoó, héngorí nize baze soillé de uggúa manúic. Tóile mor báiyain, kessú muhálefa hotá baár decótti dase ki nam hoó, Mistor Mohibullah sábor zamai bule, oul toul hodún hotá hoódde, hotá híinoré onorá no fúniba. Tóile zibá dase ki nam hoó, cáiyan onorár muúntu házir asé, zibá onorár muúntu age boçer, híbar físe onorá óiyaré, keéngorí onorá dase murá bútore asé de jomaat loi miliyaré, onorá ham goríba buliyaré báfa sinta goró. Fura Ruáingga koume Mistor Zubair sábore muúntu di, murár bútore asé de hítara loi, Bangladec loiyaré, aró oinno oinno digor dec loiyaré, miliyaré, onorá hamoré age baráiba buliyaré acá gorá zar. Mor báiyain, ettefakor mazé aiyó, hámdordir mazé aiyó. Tóile ibá Mistor Jenal sábor bái, héila Moulana Lal Muhammod sábor bái, boro bái. Tóile añárar Mistor Zubair sáb, añárar Daktor Zubair sábore onorá sairó mikkátti onorá mouka gorí do, rasta kúli do. Ó báiyain, muhálefat no goijjó, Uggúa hók lidar uçédde óile, híbare beggíne sáhara dibolla, beggíre age bará dibolla kucíc goríba. Zendilla añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr leader in chief, janab Hafez Ataullah sáb, hafizahullah. Añára beggíne dase matát tas banai loiyum, añára beggíne holizar tukura banai loiyum, añára dase endilla beggíne dase tawajju diyum, añára beggíne dase dua goijjum. Nizor koumor lidarolla, nizor koumor himmotwalalla, nizor koumor bahadurolla, nizor koumor dase imanwalalla, mor muhtaram báiyain. Toi añí acá gorí de añárar dase ki nam hoó, Mistar Zubair sábore, onora beggíne rifujir mazé, beggíne rastare kúli diba bili, íba age buri zaibolla biliyare, héndilla Bangladesh government loiyare to taaluk goríyare, héndilla dase ki nam hoó, murar bútoror dase ki nam hoó, Arakan Rohingya Salvation Armyr leader in chief janab Hafez Ataullah sáb, hafizahullah, e tañí loiyare dase ki nam hoó, rabita loiyare, zeto dilla fouji bana fore, fouji ókkol banaiyare, onora Arkanore bórfur gorí fare biliyare acá gora zar, kiyólla ehón Arkanor takaza óilde fouji. Hók lainor fouji dorkar óiye, onora fouji dase ki nam hoó, rifujitti, dase ki nam hoó, 12 lak, 14 lak manúic asé, hénti hom az hom 1 lak dase ki nam hoó fouji, onorattú banai diya foribo, toiyar gorí diya foribo, redi gorí foóñsai diya foribo ze. Tóile mor báiyain, biiznillah, biiznillah, añárar kamiyabi dháke, añárar azadi dháke, añára dase ki nam hoó Allar uore tawakkul rakíyum. Incáallah, Allah tabarak wa taala muminor sáñte Allar modotor wada, muminor sáñte Allar nusrot, muminor sáñte Allah tabarak wa taala dase háirat de borkot raikké. Tóile añára mumin Arkanor, alhamdulillah, Allah tabarak wa taalar razi, añárare Arkanottú Mog Borma terrorist ókkole fura feli no fare mor báiyain. Allah tabarak wa taala añárare nosrot goijjé, pak jomaat uggúa diyé, añárare en uggúa imanwala, himmotwala lidar uggúa diyé, alhamdulillah. Allah tabarak wa taala añárare gaifottí nosrot goijjé de mor báiyain. Añára beggíne tawajju di, añára beggíne dase husne suluk rakí, añára beggíne dase ki nam hoó, akhlakore zahir gorí mor muhtaram báiyain. Añára dase honóttomma muhalafa no goijjum, honóttomma beyadobi no goijjum, honóttomma ze dilor mazé hásod bohus no rakíyum mor báiyain. Hókkani, robbani lidar ókkolore añára mumika age barái diyum, mor báiyain, toi añárar kamiyabi, toi añárar izzot, toi añárar cánti, mor báiyain, toi añárar koumor hefazot óibo, din Islamor hefazot óibo, añárar zobin añárar átor mazé Allaye añárar théngor tola aní dibo, mor muhtaram báiyain. Eddur óile onora buijjó bili añí acá gorir. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.